Okereng ahwar along BJP aparti atum joint extend amai kang nipon pini lakha number kritrok nomati constituency angkang okereng ahwar pini tarik kripli arni ada por phai kep alom pen pang chengpon BJP aparti atum pen joint extend amai kang nipon bangso amai along mai chipahem phupon nomati mondol president juti timung ahin pen mai chipahem phupon pini bangso amai along kache tongdun number kritrok numati along kido deputy speaker ritesin hisitami aluhi aman pen chetongdun lapen karbi anglong district KASSA along chunbang lapen social worker pankaj teron lapen karbi anglong district BJP dunmai phi kumala teron pi BJP numati probhari arson rongpi atum chetongdun si mai RDP dun pini bangso amai along cheparai pon lake arong tin mate numati constituency angkang arong tin PS atoma phan hangsi non ki bangji election aphan koson tensi BJP aparti aphan chepa hai ponang ji mapusi kachithang chimumpon lapen kedam tang peace accord mate lamdon kachitok aputhak sitame kachini ne atoma phan thanpare pon lopusi nomati mondol committee maiphu juti timung ahin pen phirangke karju ahut nang pachini dun lapen non ke bangji MEC election sitame retesing hia phansi MEC sitame pahai pon pupusi pachini pon hawar ke hat pen long bamon rong phar report tike news repini da itu 16 long nomati mondol itu joint extended meeting PS Morcha Shakti Kendra lapen district pen kebang district sports association of general secretary social worker Dr. Pankaj Teron adu lapen ini tu nomati hosti probari sono di penjenglo nomati MSC mate deputy chairman Ritesh lapen ini tu mondol kadu kabi komite pini chingrum teten jitula ekor kutha rata phan adhok kechok je chini ne kabuji je pen mane rat aphan kethan pon lahaya lam opini clarification kipi jadi tum ekor long kipi ketok dum la so ateng pen bujai anu tin panda lasi kichini ne rat atum panda development son se keban ma lapen emprek ta son se hang pon nai ma lahai kadu kabi aputhak pini da nilitum kado kabi PS pan hang det pen pini bujai pon lapen kebang bomani sitami dak jitu davida Ritesh inghi alangli masih tiket achelong pon aku ke hai da hai tupo nilitum ining chethe tasipini lama sing to kado Surupathar constituency ahawar number adarsa paklangso number isi number hini longbe arong iti adong jilangso lapen saphapani arong aratum pining suri hini ra inquiry isi aningkan arwe ke jangkang arke manpen hidi longle kring ang penajok longle chinghang airing ason keman penajok surupathar ahawar aradatum soga khiti kachuklem tikuk detlo pangrumpet pen rong inquiry ke thom aradatum Saichuti ki tikuk detlo lasi non prabjen pen karbi anglong autonomous council EMCEM MLA lapen MP atum ajat awar sai pen tame kerap kilong ponji aphan warsai deng ponang popusi hawar aradatum pherangke kahumri ahut birta nang pachini dun